Añárar rifuzi kemor mazé Rohingya koumor mustakbalolla, Rohingya koumor kamiyabilla, Rohingya koumor cántilla, Rohingya koumor zobinolla fañssúa murubbi tuillé. E fañssúa murubbi iínor kúcxobori, iínor hamor nozori ókkol koume saibólla bóliyoré acá tamanna gorér. Itará gorédde ki, goríbou de ki, endilla kessú alamot ókkol koumor hañsé icára bicára hítarar mu zubani fúnibolla koume aros gorér, acá gorér. Toi héndilla koume de asé boóut tarár hañsé rikuwes ókkol goríbolla tamanna loiyoré asé. Kessú kessú báiyainde hoóahi gorédde, maa boin ókkole de asé, toskara gorédde, iíno de asé añáráttu hoibólla bóli añára main monto, koumor izzot, koumor hémayot, toré nosiní de héndilla uggúa koum boniyoré. Acanok Allah taalaye añára Rohingya koumor bútottún zasai basai goríyoré héndilla de asé, fañssúa manúicoré de asé, fura Rohingya koumor, 70 lak Rohingya koumor murubbi bóli hoiyóre de asé. Ehón duniyar muúntu ar ítara de asé, héndilla de asé, nozori ókkolor de asé, pec goré, goijjé, dekír. Tóile Rohingya koumottún beca beci muckilat ókkol asé, ze muckilat ókkolor zoriya házar házar maa boinor ruuna, házar házar maa boinor de asé ocánti, dukkór azabor zindigi. Iínor kessú toskara ókkol fúniyor de híinor de asé hoibólla bóliyoré mone hoór. Ek lombor mazé 24 Ogostor age ba fisé Nappi háya hosara Mok Arkanor zobinor mazé báci aiccé de Mok iíne hodún foijjonto añárar koumoré gereftar gorí foóñsai raikké, hodún maijjé, iínor de asé talika goríyoré duniyar muúntun añárar fañssúa de asé murubbi boinné de híinottún especel bafe de asé koume yó zani fare fán, duniyaye zani fare fán. Din tarík loi hon, honer ekkuar hon aró fua. Yiánoré de asé ezahér gorón zoruri bóliyoré de asé héndilla kessú báiyainde toskara gorédde de. Dui lombor mazé zaiyoré bedúrinna háñce duáre tóke tóke añárar koum ókkol ziyólot foóñser, héndilla de asé hoto dhoilla dukkór azabor zindigir mazé guzaredde asé. Iínor babute abas tulíbolla bóliyoré de asé aros gorér, acá gorér, ummid gorér. Héndilla de asé Thailandot asé, héndilla de asé Malaysia asé, héndilla de asé Indiyat mazé asé, héndilla aró oinno oinno decót asé, héndilla Saudi Arabor mazé duk fadde asé, héndilla de asé dhoilla bodhoilla de asé zaga zaga de asé tokolif ókkol far. Iínor babute honó tará toskara gorér né, iínor babute honó tulí dórer né, hén hoiyóre de asé báfa sinta gorédde asé. Ei sis iínor acá gorédde asé. Alhamdulillah, onorá de asé Bangalor hukumotor bar koumor nozoriyattuk onorá fañssúa murubbi boinno. Iíne zodi soódde óile, guzori giyói de murubbi ókkole koumoré acá di diyóre báca diyé de, endilla honó báca nodibóu falla hén hoi acá gorér. Te ei ziníssún koumottún beca beci zoruri óiye, koumor education, de asé héndilla boóut kisimor sis ókkol koumolla zorurot, zoruri óiye. Ei sis iínolla bóliyoré koume tuáñrar hañsé beci acá gorér ar tamanna gorér. Te tuáñra murubbi ókkol ziín boinno, iíne de asé ki goríba de ar goródde, iín koumoré kessú kúcxobori diba bóliyoré koume aros gorér. Acá goríyum de onorá héndilla de asé thaime thaime háttar matá, macór matá ki goródde koumoré. Ó bodda ókkol, úñciyar, úñciyar. Úñciyar, úñciyar. Ibá beci deri no laibó, Amir sábore maribó de laha. Beci deri no laibó, Amir sábore maribó laha, ya ibá zibá gul tuléra. Moilla kure, moilla kure hoóde nira bái, en tin gula no fán. Mamela kúb hótara dahá zar. Óite Bangladecór hore táke de Moloi Toiyub, fállai ba Moloi Toiyub. Híbaye gobá sakki sára híbaye ekkán lamaiyé, lamaiyé. Iín bicí kéla soler bútore. Añára no hoidde, kéla soler fán lager. Moilla kure, kure, kure. Ó Rohingya bái, en huciyar óiyo. Iín sára bosóror amir sáfor mehénnot, murubbi ókkolor mehénnot, iín bekkún borbad dibo falla, plan gorer falla diya. Ducmon góror bútore táile baáre ducmon, baátte ducmon gorá no foribó. Mamela bicí hótara óibo fán lager, Allah basók. Endilla hotá, endilla, endilla. Ibá de eéñte giya goró hoddúa keñle mazé deri theng, hotú de matát dibála hoda ni Allah re. Hotá yó gono gorí aró hoiló, macállah. Hotáttu bicí baádur. Endilla zudi hamor baádur óito, edún añárattú tension gorá foitto, edún mosibot óito, edún añárar maa boin hári zaito goiní. Gura gara balbacca ókkol oinot furai diyé de ín no furito to. Añárar maa boin ókkolótti 30,000or uore Mog Bormar fuain óiye de híin no óito. Bangladecór zobinor mazé 1 miliyonor uore de asé refuji óiye de híin no óito. Toi zaga bazaga Ruáingga ókkol cíñça citta ói giyé goi de, hár kantrir mazé foóñiccé goi de, iín no foóñsito to. Ibá uggúa bodda niki? Ya, uggúa boro uiththé de niki, macállah. Ibá dhoóñr to, gom gorí boro to. Hotábattára loi order diyale dahá zar de, gom gorí boro dahá zar. Ó bazi ókkol, eén keén goródde, eén óibo de hálot. Eé, eén gorí ki meçir bútotti uggúa baade uggúa uggúa nocá façi uçédde. Ibá uçíyar nam tamó dóijje to, amanocá hoóde né, omonicór nam tamó dóijje de dahá zar. Hábes Hobijja fúrai giyé bóle, Hábes Hobijja fúrai giyé bóle. Ó mare, social media ekkán gorí thánda óile óibo diya. Yá ekkán gorí thánda óibo diya social media báiyain. Beci fitana goijjíl. Abar fitana goijjíl ite. Hábes Hobijja ite. Noya, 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 noya plan loi loi hotá hoito. Aziya tarík hoito hone hoibo diya hotá hín. Yá de giyé buli hoór. Asól zaga borabor giyé buli hoór. Itar moot endilla óiye diya. Deikkó né? Bura maiyafua uggúa loi zana goijjé to. Sóbi goijjé to. Toi itar moot hondilla óiye deikkó né? E nafaikka naduriccá social media mazé aái aiyére bera sóra nam berber, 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 berber gorí, gorí, gorí. Yá aijja ekkuare akéri zagiyói. Za.